As God just bring the money, 1,460. I just say I be two. My spirit dey the exit door, dey do like this. You know say the country get the way the country be now. Because of the economy now, we dey believe say Nigeria currency is the lowest currency. Na lie o. Nigeria money still big pass plenty country o. They don spray me for Port Harcourt o. 50,000 Indonesian rupee. And this na block. I come dey dash naira. I dash naira, bouncer 1,000. Usher, 500. For my mind, I don arrive. As I reach Lagos, na my PA, useless Kevin Plate. Na tell me say this money big o. No be wetin we go go change anyhow. You need security o. Bullion van. Mumu me. Now we drive go Bode Thomas police station go report. DPO say how much? I say 50,000 Indonesian rupee. DPO give me pistol. I say wait, he say you need to protect yourself first. With this money, you attract enemy. I dey there make up Mesa. Drive come, two truck. Police, 17. Ashogo, OPC, join. Kai, join. LASTMA, join. My motor no fit carry everybody. Na me hire Uber, nine. Taxify, eight. Opay, 16. Now we do convoy. Dey go airport road. We wan go change 50,000 Indonesian rupee. As we dey go, mopo wey no know how much I hold dey shoot. I wan pull in na 9,460. Hey! Dem dey shout, "Clear road!" LASTMA dey. Police wey wan change when aboki see crowd, na hire canopy. Bring small shops. Mopo see small shop, dem dey shoot. Go, go, go! We don enjoy finish. Now aboki say, "Eh, how much I wan change?" With prideness, I say 50,000 Indonesian rupees. Aboki is how many pieces? I say one. Eh? First I want aboki answer, "You get go?" I say yes. I say, "Why you ask?" He say, "Because I no want make you think say I cheat you." He say, "Make I type am." I only be use my hand type am for my phone. 50,000 Indonesian rupee to naira, 1,460. You buy pass, you buy two bullets. Na that day I know say our spirit no like problem. As God go just bring the money, 1,460. I just say I be two. My spirit dey the exit door, dey do like this. Useless mopo still dey shoot o. In life, when you avoid instruction, you attract destruction. They shout word, word. Are you from Word of Life? Am I? Eh? God dey call me o. Na me no wan pick am. I see 92 missed call, na God. I will pick it when I'm 40. Yes, that is planning, knowing what you want to do in advance. Oh. Whoa. Wisdom will not kill me. Wait, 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 yeah. But Lagos, Lagos just get the way Lagos just be o. Lagos just dey on its own o. Lagos? No be Lagos dem go advise me. Make I buy land. Where people wey wan sell land there? All those people. Somebody tell me say, "Man, come buy land." Carry me go Bokije. If you see land, land big. River. Na me tell the guy say, "Na river be this na?" He say, "Yes." Say na me dey sell am cheap. As how much? Say 60,000. He say, "I will just use 700 million to fill am." Eh? This guy na correct guy. Give me hand, joor. Yeah, you see how fresh. Ah, today bread. Beautiful. My brother, which work you dey do? I don't know why God just dey draw me close to you. Eh? But you're a businessman. Wow. Clear the forehead. You clear the forehead. Is that? We dey the same school. You go ESUT. ESUT. You go IMT. You ESUT too. Yeah. You want to speak English, man? You want to speak, I know say you rehearse am. But I am Kingsley. No be say I go talk, you just dey play o. When dem wan beat me, dem feature you. Where dem dey? You know say, hey, calm down o. When you were, I know how it take you to pay my money o. You dey pay am like ajo. I go shop, I just see 7,000. Ah. I say, "Ah, you send me 7,000?" So I just said, "Too regular." Hey, Daddy, you can lie o. This our work no easy o. You be dey plan show. One of my guys do show here na last month. So after the show, go buy Benz. After the show, na the comedian wey perform gather for bar, donate money give am. When they go house. You know, this our work. Ah, see now, you don sold out now. I tell you, when I tell you say anything wey I dey involve, everything dey work well. I cannot associate with things that fail. It's not possible. Ah, if you are my friend, after 6 months, you are not, nothing is working in your life, my brother, check yourself. Ah, ah, see Kingsley now. Was the former Yahoo boy, see am. Now everywhere, everywhere, Kingsley, Kingsley. Alaye, Kingsley. Just see DJ wey wear cap, dey wear glass. You need Kingsley car. You see, I promoted you. Do Yahoo 9 years. See am now. Only one killer. 9 years old now. You get two maga, two maga. One dey Kafashan. Come on, stop that thing. Ask am, ah, which kind Yahoo you dey do? You no dey pick? He say, man, no. He say, na two maga him get. As man dey talk, na one of the maga flash am, him come call. Ogun kò pẹ́ títí ìyà ayé wa ó ń bọ̀ wá dópin. That's my brother, man. Working together back to back for 10 years now. Please put your hands together for him, man. That's Kingsley, CEO, no company. Okay, okay, man, sign out. Man, start one joke, man, sign out. You know say I never really crack joke. I don crack joke. Uncle, please tell us a story. My guy, dem no dey hurry. People wey dey here now, ma tell you the people wey dey here, why they never go? Na two set of people dey here, CEOs and jobless people. I hope you enjoyed that video. Guess what? I need you guys to like this video, share the video, and subscribe. You my guy, run am for me now. Peace out.